Ma bi xêr, şarê ma, miletê ma, reyembazên ma bi xêr. Şima sinînî, selametî, weşî, ma umud kenê, hêvî kenê, şima hol bî, hewlî. Şima ma perseyenî, ma zî kar û xebatê xwu de. Ama ez ewro wazena tey çîyan eşkera bikir bi namê partîyê ma Dezapar û ser namê embazanê xwu. Ew zî eno ku şima rind zanê miletê ma. Partîyê ma Demokrat Zamanı Partisi û miletê ma Zazayan. Ma her ciz, her çeşît pêrodeyîş û lej ra dûr ê û ma her ciz lej tawanbar kenê, şermizar kenê. Lejo ku qandê umir ma wertê şarê Filîstîn, şarê musulmanê ereban, çi Sûrîya bena, çi Filîstîn bena, çi Misir bena ku hetonê ewro amo rî, tim û tim yo lejo neheq bo û ine lejo neheq kam keno wa bikiro, kom bena sebeb wa seb, ma timî zî xirab vînenê, ca de nivînenê. Ewro şima zanê tam ene di serre peyîn de. Nizdî mende ku di serre xwu tamam bibê. Dewleta sîyonîstê Îsraîl lej berde ser miletê Filîstîn, kerra kerra ser niverda, bîna bîna ser niverda, neweşxane cayê xwu niverda. Cawo ku milet ra aw gîna, nan gîna, pêro pêro kerê xirab, bi henzaran însanê kal, însanê pîr, cinî, dapîr, doman, qij, qe nonîyayî ferqê cin dê nêdî, binatê di wertê di nêkerdo, kiştî, ameyî kiştiş. Cuyeyîş Filîstîn de ame bi vindeti. Ena dewleta zalim paştê xwu emperyalîzmê AB û Amerîka ra gina. Emperyalîst wanî erdon ma ra def bi şêrî. Qandê nizdê sirf di serranê peyînan, ê serran vernonê ma, şima pêro zonê ma nivanê. 50-60 hezar însan, qij, cinî, doman, tut, her cins însan amey qetilkerdiş. Bi zor û bi zalimê dewleta Îsraîl. Ey ra tepîya nî xestxane, nî niweşxane, nî cey ki însan tede însanê sivîl cuyênê, yo ca pêser niverda. Yo bajar, şaristano pîl bi xirab. Eynî çî Sûrîye de zî. Tam 10 ser, 10 roj ca ver Birleşmiş Milletleri va ki eger 24 saetî paşt meşero, ardim meşero, 50 hezar tut, qij, domanê şarê Filîstîn bi vêşanê, bi têşanê, bi niweşê merenî. Tam roja bîn dewleta sîyonîzm lej berdi ser dewletê Îran. Sebeb çi yo? Ez wehêrê sîlaha pîl a, tifingê pîl a, inê heq min o, to gereka nêbî. Ya teslîm ib, ya sê ma bikirê, ya ez teslîm ma birê, ya zî ma tu kişenê, ya zî ma şima kişenê, ya zî ma dewletê şima xilnenî. Çi heqê şima esto? Hendî yew wirdîyesê şima inê Rojhilata Binatînî de. Şima paşt emperyalîstê Amerîka û AB ra gênê, şima huzur tîyan de nêverdo. Inê ra tepîya zî inê lej de tey tey însanê ma estê, ox ox von, inê nizana dewletê dîndaran, dewletê musulmanan, teref zalimon ra wa sera binib, wa bixilî. Vonê xo xapînenê, von zalim heq zalim ra yeno. Yanî zalimo bîn duşmen bi zî, zalimê mi kişto se, ci rê çapkanî kuenê. Ena raşt a. Xo xapînenê şima von Humay duayê însanê bindestan qebul kerd û ewro zalimê ma, zalimê bîn, zalimanê ma anê ser ri. Ma zî îtya ra bên wayîr kîye û welat. Xo xapînên, şima xo xapînên, xo. Şima xo xapînên. Şima yew binê tarîxê xo bizanê se. 1000 ser verco, şima û Ereb û Fars û inî welatê ke ma hê tede cuyên Tirk bi bin namê desmalê Îslam de şima wa û bire bî. Ewro se bi? Wa û bira kerdî duşmenî yewbînan. Kam kerde? Honcî înî Îngilîzan, Amerîka, Fransizan, eşkera vana, înîn kerdî. Ewro rê di hebî birey û wey dey pêro yewbînan rê kişenê, kişenê, ey zî gorê vaten demokrasî anê tîya, zaliman, zalim heq zalim ra yeno. Humay zî duayê şima qebul kerda, şima vateyê şima ardê ca, zalim haw ano ke zalim terbîye keno. A qede xo bixapîno. Hêtî demokrasîye dewletê Tirkîye, Sûrîye, dewletê Îran, eger kî inî emperyalîzyonê desirmayê mekerdêne, wertê xo de demokrasî û seycîye bibînê se, ewro nî emperyalîstê tibêr û Amerîka û Îsraîl û nizana ey bîn Îngilîzî neşken pê ma kay bikirê. Şima vizêrî birayê yewbînan bê, wayê yewbînan bê, pîya eynî senger de, mewzî de veraverê neyaran pêrodeyîş kerdên, ewro şarê xo şima fatisna, hende fatisna, her cis fatisna, şar desmalan û bayraxanê şarê tibêrî geno û ey ra çî umud keno ku beno serbest. Veraverê zalimê şima, şima miletê xo kerê duşmenê, welatê xo kerê duşmenê xo. Şima musulman, însanê rojaya binatîn kerdê duşmenê yewbînan. Şima zena bivînê. Şima pêr desirmayê emperyalîzman ê. Her roj hukmetê Tirkîye, her roj, her ser, tim û tim tawanbarî ken, şermizar ken dewleta sîyonîzm. Ama en kar û gure û pîlî zî eyn ra keno. En kar û tîcaret û askerî zî ey pîya ra keno. Vanê Îsraîl ra tepîya, vanê Îsraîl Îran rê bixilno tepîya, van sira îna Tirkîye. Milli Güvenlik Kurulu de şima çîyo ona ke rapor ona ke tespît nêkerdo. Şima yê pîya kar kenê, pîya gurî kenê. Şima yê NATO de. Semedê ku şima hona bêrê weçîneyîş hukmet dewam bikirê, qey ona zûran kenê, miletê zûran vanê? Duşmenetê şarê Yahudîyan, duşmenetê şarê Îran, Tirkan, Kurdan, Lazan, Çerkezan, Zazayan pêro duşmenê xerab a. Yo tenê dîn şoxilneno, duşmenê keno, ew bînê zî dînê xwu şoxilneno, duşmenê keno. Werte de zî însan şênê. Werte de zî bajar xilîyenê. Werte de zî însanîyet xilîna, rijîna. Werte de zî doman, qij, tutî merenê. Ma sey Demokrasî Zamanı Partisi, partîya wextê zamanê demokrasî DEM, her cis, her çeşît sîlah, her çeşît şîdet, tadeyê red kenê. Yo roj ro çand sîlahêkî, çekêk dinya de est wa pêro bêrê wedarteyîş. Pêrodeyîş wa têna bi fikir bibo. Xo pawetiş têna wa bi fikir û bi aqil bibo. Bi îlim bibo. Merhaba saygıdeğer halkımız, kıymetli vatandaşlar. Biliyorsunuz, ana dilimiz Zazaca kimilerine göre ölüm yatağında. Kimilerine göre hayır, henüz ölüm yatağında değil, döşeğinde değildir. Henüz tedavi edilebilir bir noktadadır. Bunun için biz ana dilimizde yazmaya, çizmeye, konuşmaya devam edeceğiz. Az önce yaklaşık 9 dakika, Ana dilimde konuştum. Özet olarak Türkçe çevirirsem, bugün daha yeni değil. Bölgemiz sürekli bir çatışma bölgesi olarak gözümüzü açtığımızdan beri hep öyle. İran-Irak savaşı, efendime söyleyeyim, Filistin-İsrail savaşı, Suriye bilmem iç savaşı, bölgede işte örgütlerin, daha doğrusu bölge gericiliğin, bölge milliyetçiliğin, bölgesel gericiliğin getirmiş olduğu inkar redden dolayı sürekli, sürekli ama sürekli çatışmalar, sürekli savaş. Özellikle son 7 günü arkada geride bırakan İsrail Siyonist devlet ile İran arasındaki savaşa değinmek istiyorum. Bir an önce bu savaşın hemen şimdi bitmesi çağrısını yapıyoruz. Bu bir haksız savaştır. 4, 4,5 milyonluk İsrail kendi devletini ilelebet yaşatmak için bütün imkanlara sahiptir. Ama aynı imkanlara sahip olmaya çabalayan diğer komşu ülkeleri ABD'nin, AB'nin gücünü de, desteğini de maddi, manevi, siyasi, askeri arkasına alarak kabul etmiyorum diyor. Ve yıllardır sözüm ona devletin güvenliği için komşularla savaş içerisindedir. Geçmişteki yılları çıkarırsak sadece son 2 yıla yakındır İsrail Siyonist devleti Filistin'de taş taş üstüne bırakmamıştır. Ne hastane, ne sivil, ne çoluk, ne çocuk, ne altyapı, ama hepsini yerle bir etmiştir. Son 2 yılda sadece resmi kaynaklara göre 50-55 bin insan ölmüştür. Bunun yarısından fazlası sivil insanlar. Yarısından fazlası değil. %95'i sivil. Bakın, ölenlerin %95'i sivil. Bunun yarısı da çoluk çocuk. Henüz doğmamış bebekler, henüz yeni doğmuş bebekler bu savaşta hayatını yitirdi. Daha dünyaya gözlerini açmayan bebekler hayatını yitirmiştir. Daha Birleşmiş Milletleri 10 gün evvel bir çağrıda bulundu. Acil 24 saat içerisinde Filistin'de 50 bine yakın çoluk çocuk açlık, sefalet içerisindedir. Hastalık yayılmıştır. Müdahale edilmezse, yardım edilmezse 50 bin çocuk hayatını kaybedecektir çağrısı üzerine 24 saat geçmedi. Siyonist İsrail devleti İran'daki işte efendim olası atom silahları bahane ederek müdahale etmiştir. Biz bunu kınıyoruz. İran'da ya da ülkemiz Türkiye'de ya da bölge devletlerinde antidemokratik yönetimler varsa halklarımız, bizler kendi iç dinamiklerimizle mücadele ederek değiştirip dönüştürebiliriz. Emperyalist dış güçlerin müdahalesine ihtiyacımız yok. Keza İran halkı mevcut rejimi, sistemi beğenmiyorsa, razı değilse kendi iç dinamikleriyle değiştirebilir. Dış müdahaleler kangren yaratır. Dış müdahaleler emperyalist müdahalelerdir. Emperyalist müdahaleler böl, parçala, yönet, yerleş, daha sonra hepsini toptan inkar et. Kendine benzet. Her açıdan kendine benzet. Bizler nasıl bunu fark etmeyeceğiz ya? Daha dün birlikte yaşadığımız kardeş halklar her gün birbirini boğazlıyor. Biri diğerine ulus kimlik dayatması. Yapa yapa ne oldu? Sürekli huzursuzluk, sürekli şiddet, sürekli çatışma, sürekli ekonomik kriz, sürekli düşmanlık. Kim kazandı? Kim kazanıyor? Emperyalizm ve sömürgecilik. Düşünebiliyor musunuz ya? İnsanın aklı ermiyor, mantığı ermiyor ya. İnsanım diye, Müslümanım diye. Bugün birileri çıkmış, kendilerini kandırıyor. Efendim, zalimin hakkında zalim geliyormuş. Duamız kabul oldu. İşte Suriye'deki diktatör, Irak'taki diktatör, şimdi de İran'daki diktatör, daha sonra da Türkiye'deki diktatörün sözde. Allah duamızı kabul etti. İşte Amerika'dan, İsrail'den, Batı'dan darbe yiyorlar. Darbe üstüne darbe yiyorlar. İsrail'in bayrağını alıp sözüm ona demokrasi, özgürlük talebinde bulunuyorlar. Sözüm ona İsrail bayraklarıyla ülke kuracaklar. İsrail bu sefer onlara ağabeylik yapacaktır. Kendiniz bir halt yemediniz, başkalarına bu sefer şey, umut bağlayıp. Bir de Allah sizin duanızı kabul etmiş, ha? Sizi gidi sizi, aklını peynirle yiyenler sizi. Siz daha dün ümmet kardeşi değil miydiniz? Bugün ümmet kardeşlerin yetkilileri, bilmem egemenleri sizin hakkınızı, hukukunuzu ümmet kardeşleri oldukları halde hakkınızı, hukukunuzu savunmuyor. Yarın hem dinen hem bölge olarak hiç birlikte daha önce yaşamadığınız, birbirinizin kültürüne bile yabancı olduğunuz bu sömürgeci, emperyalist, siyonist ülkeler mi size devlet kurup size teslim edecekler? Özgür olacaksınız, özgür yaşayacaksınız. Bu nasıl bir mantık? Yaşadığımız ülke ise sürekli birileri Filistin halkının duygularıyla oynuyor. Sürekli işte üst perdeden konuşup Siyonist İsrail devletiyle her türlü askeri, ekonomik, kültürel faaliyetlerini devam ettiriyorlar. Tam ikiyüzlü bir yaklaşım. Tam ikiyüzlü bir yaklaşım. Ne çabuk unuttuk. Daha birileri düne kadar diyordu biz genişletilmiş Orta Doğu eş başkanıyız. Genişletilmiş Orta Doğu siyaseti işte bugünkü siyasettir, bugünkü şiddettir, bugünkü savaştır işte. Birileri hem nasıl buraya eş başkan olur hem efendime söyleyeyim Siyonist terör İsrail devletini protesto edecek, tehdit edecek. Ey halkımız, ey halkım, biraz gözünüzü, aklınızı açın. Biraz bazı şeyleri sırf gözlerinizle değil, aklınızla yorumlayın. Sonuç olarak biz Demokrat Zamanı Partisi Dezapar olarak bölgemizde, ülkemizde, çevremizde ve dünyada her türlü şiddete karşı red diyoruz. Yaşasın insanlık, barış, eşitlik, insanlık. Bütün silahlar yer altına gömülsün. Her çeşit silah, silahlanmayı reddediyoruz. Her çeşit şiddeti reddediyoruz. Karşısında duruyoruz. Gücümüz oranında. Karşısındayız. Biz Demokrat Zamanı Partisi ve Zazalar asla ve asla emperyalist sömürgeci emellerine alet olmayacağız. Yaşasın halkların eşit kardeşliği. Yaşasın barış. Yaşasın halklarımız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.